واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Halaman 20, pasal yub bab. Pasal yub bab berarti baréh keulimong di teungoh rayeuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى إلى أن قال: فصل. Bermula apabila dijual makanan yang bersamaan jenis, seperti gandum ataupun padi ataupun perak dengan perak ataupun emas dengan emas, maka disyaratkan dalamnya itu tunai dan berterima-terimaan sebelum bercerai, dan bersamaan pada makanan ataupun timbangan, dan jika dijual ia dengan berlain jenis, seperti kacang dengan padi umpamanya, ataupun perak dengan emas, maka disyaratkan tunai dan berterimaan jual, tiada bersamaan. Inilah hukum jual beli yang sah pada syarak. Beutôi na kan? Ada pula? Pula. Jadi, mengenai tentang jual beli, malam nyoe tatamong bak barang nyang tapeugét akad, tapi na meungandong riba. Barang nyang tapeugét sebagai mabèe ataupun barang nyang tapeugét jual beli, hana mandum meungandong riba. Hanya bak padé-padé boh teumpat, yaitu nyang sama jenis. Lagèe contoh, padé ngon padé, perak ngon perak, méuh ngon méuh, gandom ngon gandom. Secara umumnya berarti nyang na meungandong riba adalah bak tapeubloe makanan dengan makanan, ataupun tapeubloe perak ngon perak, ataupun tapeubloe méuh dengan méuh. Hinan nyang na meungandong riba. Ya, cuma meunyoe tapeubloe nyang laén jenis, nyan hana meungandong riba. Méuh ngon perak, padé ngon gandom, ataupun padé ngon breuh. Gandom ngon breuh, nyan hana meungandong riba. Maka aturan dalam menjual makanan yang bersamaan jenis, nyang geusyaratkan beutunai. Nyang peurtama tunai, bandua barang peuduek igoe. Alheuh nyan nyang keudua bandua barang nyang beusama, bila tapeubloe makanan dan makanan. Man jinoe jameun mandum ka jual beli melalui nilai, artinya dengan barang yang bernilai péng. Ya, alat tukar. Maka meunyoe ngon péng nyan hana lé meungandong riba. Bèk yo nanti, peureukeureueng droeneuh nyoe tabloe breuh ka paloe, ya. Meungandong riba. Ataupun tabloe méuh ka meungandong riba, tabloe perak ka meungandong riba. Hana, pakon? Karena beda jenis. Nyang na meungandong riba hanya bak mat'am, yang sesuatu yang dimakan sebagai makanan pokok. Ya. Maka itamonglah bak sebahagian teumpat jagong. Lagèe miseue ureueng Madura, ha, nyang ka adat dan tradisi geupeugah jagong sebagai makanan pokok. Cot uroe na pajoh jagong, alheuh nyan malam pih pajoh jagong. Walaupun jagong ka lheueh bak jagru, ataupun jagong ka lheueh geuolah. Tapi nyang maksud jih adalah jagong, dasar bahan jih adalah jagong. Maka jagong ngon jagong pun, meunyoe memang tapeugét jual beli, artinya tukar menukar, tetap harus tiga syarat nyoe tapimang. Beuna, meuhana han sah. Beusatu secara timbangan ataupun sekatan, nyang keudua beuseurah terima langsung, alheuh nyan, bèk beucerai. Nyan, bèk sampai ka tajak salah sidroe baru tapeugét akad. Nyan hanjeuet. Lhèe peukara nyang peureulèe tajaga, nyang peurtama tunai, serah terima langsung sigohlom bercerai dan bandua barang nyan beusama. Paham, ya? Meunyoe nyang sering bak donya jameun lagèe sira ngon padé. Ha, adapun sira ngon eungkôt kadang nyan hana masalah, karena beda jenis. Nyoe nyang peugah nyang sama jenis. Jeuet, hana masalah. Ha, jadi maksud jih, nyoe pat eungkôt lôn peuduek keudroe dua, peureukeun dua liter breueh maksud jih. Ha, hana masalah. Ya. Hana masalah, karena beda jenis. Ya, karena beda jenis, berarti antara eungkôt ngon breueh berarti tapeugah sebagai tukar menukar, tapi beda jenis hana mengandung riba. Maka teukeudi hana tapeugah akad, apa nama, berikan, sigohlom bercerai hana masalah. Walaupun makanan dengan makanan, kan? Makanan mandua. Ya, makanan mandua, tapi beda jenis. Ya, lagèe jenis makanan tu na gandom, na breueh, na padé, ada nyan na jagong. Ya. Jadi tergantung maksud jih yang bersifat dengan makanan pokok, ya, maksud jih. Ha, eungkôt makanan sih, cuman kon makanan pokok. Artinya hana saban jeunèh dengan makanan pokok. Hanya geutanyoe na breueh mantong hana eungkôt, mantong jeuet, mantong hasé tabacut. Ya, tapi meunyoe na eungkôt hana breueh, nyan hana keumah. Ya, maka nyang idong makanan pokok adalah breueh, ha, ada nyan gandom, jagong, kacang dan segala macam. Breueh puleung ngon breueh prak itu. Hana masalah, nyan beda noe kheun. Memang tujuan jual beli nyang lagèe nyan. Misal lagèe breueh puleung ngon breueh prak. Lé si A peureulèe breueh puleung, lé si B peureulèe breueh prak, maka peugötlah jual beli. Timbangan jih? Harus sama. Maksud kurma tawa nyan kurma gèt ngon kurma brôk? Ngon kurma brôk, kurma ngon kurma. Kurma ngon kurma nyan kon makanan pokok. Kan di Arab? Iya, masuk di Arab hana cit. Meunyoe ada kurma kon makanan pokok, di Arab makanan pokoknya jagung. Peureukeun gandum. Ya, gandum yang menjadi peureukeun makanan pokok ureueng Arab, artinya gandum tu ka jiulah, jiulah tu keu roti dan sebagainya. Ya, maka nyang meunyoe miseujih kurma ibloe ngon gandum, nyan hana masalah. Ya, dan di Arab pun jinoe ka le ureueng pajoh breueh jih. Artinya pajoh bu. Cuman bu jih beda-beda na ni. Ha, awaknyan pajoh bu, peureukeun bu kering. Hana peue, memang meunyoe cocok berarti watèe ikalon breueh, maka jih geusyaratkan meunyoe bak breueh nyan beusama. Dan walaupun hana sama dalam bentuk breueh, breueh prak, nok jih. Ha, walaupun hana sama bak nok, tapi jeuet. Karena tujuannya silagèe nyan. Misalnya ureueng nyang na breueh brôk, misalnya jih, agak kurang gak bacut. Kualitas. Ha, kualitas jih. Ya, bah, misalnya jih beda ngon breueh nyang geutuka. Tapi gobnyan hana masalah, memang peureulèe breueh lagèe nyan geupeureukeun keu umpama manoe. Mesti keuneuk pakai umpama manoe, umpama lagak that, makanya geutuka teuk ngon breueh gobnyan nyang ka geujok keupada ureueng laén. Tapi tetap geusyaratkan beusama ukuran. Harus sama. Ya, harus sama, kemudian peureukeun bersamaan, alanya berserah terima sebelum bercerai, alanya beutunai. Ya, jadi bandua peuduek barang inan. Hanjeuet meugeusé. Ya, alheuh tapeuduek barang bandua hinan, alheuh nyan takalon barang sadub secara timbangan ataupun sukatan, alheuh nyan peugöt akad serah terima. Ya, serah terima. Ha. Ya. Ya. Saboh karong pih hana peue, nyan cuba. Tapi kan meunyoe dua boh karong lôn buka beureukat, hai tem ureueng nyan. Memang hai tem. Tapi nyang maksud jih meunyoe tapeugöt dengan jumlah yang berbeda, nyan na meungandung riba. Nyan keunan meungandung riba. Nah, tetap hana sah. Karena pakon? Makanan yang tapeugöt sebagai alat tukar, jadi nyan na meungandung riba secara umum. Hanya geusyaratkan pakon harus tapeugöt serah terima langsung beupisah ilèe, karena meunyoe kamoe pisah tu ka laén cerita. Kadang barang nyang imè kon lé barang nyang dipeugöt akad. Nah, adapun sesuai dengan perjanjian kan. Nah, makanya tetap geusyaratkan supaya bèk mengandung riba. Nah, yaitu beusama, beutunai, adanya saling serah terima. Nyang keu pertanyaan meunoe tentu hana sama, karena hana akad serah terima, karena kan ureueng gampông nyang gampông tu, jameun nyoe ngon Honda. Ya. Ureueng cok jemput. Rupa jih tu kan hana akad, hana meusigoe makanan ngon makanan kan harus akad. Ya. Jiwoe seupôt baru cok péng bayeue ngon breueh, péng bayeue. Na itamong riba tu. Hana, sama laén jeunèh. Artinya meunoe, eungkôt ngon breueh kan beda jenis. Ha, artinya beda jenis. Tapi meunyoe, misalnya beungoh geucok breueh, eunteuk geupulang ngon breueh lom. Nyan hana. Ha, pakon? Karena bandua nyoe adalah mat'am ataupun bahan yang tapakai keu makanan pokok. Kan benar tu. Meunyoe surah tukar kan mungkin barang nyang sama teutukar ngon sama. Meunyoe breueh teutukar ngon breueh kan meunan. Meunyoe ureueng biasa makanan, eungkôt nyang lom gah, geubayeue ngon breueh. Meunyoe barang nyang sama breueh ngon breueh kan. Ya. Meunyoe hinan memang hana mengandung riba, makanya bebas. Ya, meunyoe bak barang nyang beda jenis bebas. Peureukeuen cara peubloe jih. Boh saduek hana saduek hana masalah. Ataupun hana tapeugét, peureukeuen barang hana inan, tapi ka tapeugét akad, maknanya tahadirkan barang sah cit. Ya, ban, ya, ikheun dengan sifat, ya. Peubloe beh sifat. Cuma meunyoe nyoe nyang masalah jih, barang nyang tapeubloe nyan bandua na mengandung riba. Nyoe keuh nyang jadi masalah. Pakon mengandung riba? Karena kekurangan nyang na bak si A, gohlom teuntèe na kekurangan bak si B. Kekurangan bak si B, gohlom teuntèe na kekurangan bak si A. Maka jih geusyaratkan inan beulangsong. Maka meunyoe ka langsong, si A ikalon barang si B, si B ikalon barang si A, maka peugah teuk serah terima. Jadi ka sama-sama meridai. Meunyoe antara saboh hana tapakai, baik, baik, jadi. Oh, meunyoe memang hana rencana tukar, ka keubiet peureukeuen bloe-bloe. Ya, kadang meunyoe sidroe antara dua hana hadir sidroe kan, hana mungkin. Ya. Alah nyan tujuan jih, meunyoe bak nyang mengandung riba hana istilah khiyar. Hana istilah peutempo. Ya, tapi meunyoe bak barang laén jeuet tapeutempo. Ban tapeugét miseue akad jual beli, contoh HP ngon itangen tapeugét. Ya. Ya, tapeugét peureukeuen tukar, peureukeuen peubloe antara HP ngon itangen. Nyan jeuet tapeugét khiyar. Lheueh taakad, ya, tapi peureusiat. Ya, majlis kheun. Na khiyar majlis, kheun na pembicaraan cit, maka hana masalah, jeuet tapeugét khiyar. Tapi meunyoe nyang mengandung riba, makanan, perak, méuh, gandom dan segala macam, nyoe han jeuet tapeugét lagèe nyan. Hana seubut khiyar inan. Harus jelas barang beusaduek, alah nyan beutunai, alah nyan serah terima. Nyoe keuh perbedaan barang nyang mengandung riba dengan barang nyang hana mengandung riba. Nyang meunan. Hamba, Mak? Itu makanan nyang ka diolah, Teungku? Meunyoe makanan diolah, hana masalah. Hana masalah lé. Contoh, miseue cagruek, ha? Cagruek taneuk tukar ngon ruti. Nyan hana masalah lé. Ha? Ha, nyoe peugah bahan dasar, ha? Miseue lagèe meunyoe padé breueh lah nyang inti jih, breueh, ada nyan kacang, ada nyan peureukeuen kacang ijo teumasok, ada nyan perak, méuh, nyoe mandum bahan nyang Secara umum jih meunoe, nyang kategori kepada mat'am. Ha, kepada mat'am, kepada ta'am. Ta'am nyan adalah bahan nyang keu makanan pokok. Nyan mandum teuma seubut riba. Teumasok kacang. Bak sebahagian memang kacang nyan dipeugah keu makanan pokok. Ha, walaupun dipeugah lheueh olah tu, tapi meunyoe taakad kacang, teutap nyan mengandung riba. Ha, bah. Beda nyoe mantong tapeugah, beda peureukeuen bahagian nyan hana masalah. Miseue jih kacang ngon padé, nyan ka beda. Ya kan? Kacang ngon padé ka beda jenis. Ya, hana masalah lé. Oh, teukeudi hana tunai, hana masalah. Ya. Nyang huköm lagèe peugah lom, syarat meunyoe memang beda jenis. Dan jika dijual ia dengan berlain jenis, ya, beda bahagian ataupun beda jenis jih, seperti kacang dengan padi umpamanya, ataupun perak dengan emas. Walaupun bandua nyan na mengandung riba, tapi beda jenisnya, maka diserahkan tunai dan berterimaan jua, tiada bersama, hana geusyarat bersamaan. Eungkôt ngon padé ataupun ngon breueh, hana geusyaratkan bersamaan. Cuma nyang geusyaratkan langsung serah terima. Ya, ban. Meunyoe memang peureukeuen tapeugah dalam bentuk utang, jeuet cit. Artinya lagèe contoh bang peugah bunoe, beungoh geucok breueh, seupôt gajôh eungkôt teuma 2 kilo, ha, keu hareuga breueh. Hana masalah, karena beda jenis. Dan bangkeut pih hana meungandong riba. Disyaratkan tunai dan berterimaan jua. Tiada bersamaan. Ha, meunyoe syarat bersamaan, nyan ka lucu lagèe baru bunoe. Ha, miseue jinoe contoh, tabloe peureukeuen barang nyang beda jenis, kacang ngon padi, beusama beusadub. Nyang meunyoe sadub ka, teuntèe beda nilai, ka meunan. Sikilo padé ngon sikilo kacang beda hareuga jih. Ha, meunyoe tapeugah keu hareuga. Ha, leubeh meuhai kacang. Hana disyaratkan bersamaan. Inilah hukum jual beli yang sah pada syarak. Ha, pada syarak Allah Taala. Meunyoe kon lagèe nyoe cara dilakukan, nyan berarti mengandung riba. Nyang keujeuet tanyoe kadang-kadang riba nyang tapakai ataupun nyang tapajoh, kadang-kadang hana tasadari dia. Nah, kadang-kadang bak bloe méuh ngon méuh tadi kan, beda-beda peureukeuen jumlah jih ataupun beda-beda hana tapeugah secara tunai, nyan sebenarnya jih ka sah. Nah, jadi meunyoe dalam bentuk utang hana masalah. Ha? Dalam bentuk utang, misalnya tamutang méuh, tabayeue teutap méuh. Itu, nyan kon jual beli kheun. Nyang kheun jual beli adalah sama-sama peureukeuen na mabèe, bandua na mabèe dan na saman. Dan si A na barang, si B na saman ataupun harga. Walaupun harga nyan bentuk jih méuh cit. Nah, hana beda. Bukti ataupun dalilnya, "Wa ahallallahul bai'a wa harrama riba." Allah menghalalkan perbuatan jual beli dan Allah mengharamkan perbuatan riba. Nyan dalam Al-Quran disebutkan. Ha. Sabda Rasulullah, "Kullu lahmin nabata 'anil harami fannaru aula bih." Kalau daging yang tumbuh daripada sesuatu yang haram, maka neraka lebih aula bagi itu. Nyang keujeuet payah wajib terhadap geutanyoe tapeulihara droe daripada makanan yang haram. Maka meunyoe tapeugöt akad yang berbentuk riba, nyan huköm jih haram. Meunyoe tapajoh atra nyang hareuem, maka aula bih neuraka. Makna aula bih peue? Berarti yang utama bagi ureueng nyang pajoh harta hareuem adalah neuraka balasan Allah. Nah, nyang takhawatirkan lagèe nyan. Cuman na pernah kadang-kadang tapeubuet lé geutanyoe sigohlom geutanyoe tamaklumi ataupun takeutahui. Nyan mantong na meu'ah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyang bèk tapeugah gok jahé daripada alim. Beurangkaih hana teupeue, ha, geupeumeu'ah. Ha. Meunyoe jinoe ka teupeue, hana geupeumeu'ah lé. Berarti leubeh gét bèk teupeue ju keudeh. Maka geupeumeu'ah sabe, hana. Bèk tanyoe peureulèe peumeu'ah sabe. Ya, karena meunyoe geutanyoe hana tameununtut, atra-atra nyang ka likot hana peumeu'ah sabe. Pakon peumeu'ah geutanyoe meunyoe memang ka teulanjur beulakon, karena geutanyoe ureueng meununtut, ureueng mita ileumèe. Maka atra nyang hana teupeue beulakon ka rhoh tapeubuet nyan geupeumeu'ah lé Allah Subhanahu wa Taala. Kiban guna muphom nyan? Nyoe payah muphom. Ha, okey. Bermula jalan kelepasan daripada akad riba. Ya, neukalon, karena nyan mengandung riba bunoe, kiban cara solusi untuk bèk terjadi riba. Maka yang menjual emas dengan emas, ataupun perak dengan perak, ataupun gandum dengan gandum, ataupun beras dengan beras, ataupun lain daripada itu, padahalnya berlebih-lebihan, bahwa memberi tiap seorang daripada keduanya yang berakad itu akan haknya kepada taulannya dengan memberi yang khalis hati, atau mengutang ia dengan haknya itu akan taulannya. Kemudian maka dihalalkannya ia daripadanya karena Allah Taala. Dan taulannya itu pun seperti yang demikian itu jua baginya. Meunyoe memang untuk bèk meusangkot paut dengan masalah riba, na cara geubri lé syarak. Dalam agama punya solusi. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe dan peulaku, peulaku jeuet ka saya. Maka kiban cara jih. Tapeubloe méuh dengan méuh. Hah? Perak ngon perak, gandom ngon gandom, breuh dengan breuh. Ka. Nyoe perak. Nyoe pun perak. Nyoe punya si A, nyoe punya si B. Ikheun lé si A, "Hai, nyoe pat kacok keudeh, lôn bri keudroe keuh, peureukeuen, perak lôn. Kacok keudeh." Ha, lôn sedekahkan, lôn bri keudroe. Ka jeuet. Kheun si A, nyoe pat barang lôn jok keudroe. Nyang meunan teuka-tuka. Nyang lagèe nyan sah. Walaupun hana sama, hana masalah. Ha? Perak si, perak nyang si A nyoe na 2 gram. Perak si B, 1 gram siteungoh. Nyan hana mengandung riba, walaupun tapeugöt secara, perak, secara akad ataupun secara tunai. Hana mengandung riba nyan lagèe nyan. Pakon? Karena kon dalam bentuk jual, pakon meunyoe bak bentuk jual beli leubeh brat daripada tameuseudeukah ataupun tameumbri. Karena jual beli nyoe kan perlu keikhlasan. Barang nyang tapeubloe lé geutanyoe meunyoe na aib payah peugah. Meunyoe na kekurangan payah peugah. Alheuh nyan nyang menjadi saman pun ataupun harga pun, nyan pun payah peugah dikeue na keaiban. Nyan meunyoe jual beli. Karena bacut mantong kekurangan sesuatu nyang tajual lé tanyoe, kecewa. Peue han kecewa? Tiep uroe kecewa gara-gara bloe barang nyang hana pat. Ya leh? Maka geusyaratkanlah inan supaya bèk timbul kekecewaan, salah sidroe daripada dua ureueng nyang meuakad, yaitu peubloe lah secara kelihatan dan meunyoe na aib pun payah tapeugah. Nyan dasar jual beli. Meunyoe dasar tameumbri hana masalah, kekurangan si A kureueng daripada si B, si B kureueng daripada si A, pat nyang kureueng, hana masalah, karena bentuk jih tabri. Meunyoe dah tabri, hana pat protes. Ka nyan mana? Ya. Cuma pikiran geutanyoe beda. Peugöt akad, peugöt akad, saling memberi. Si A bri keu si B, si B bri keu si A. Tapi mantong na makna, oh, ma hana göt ibi keu lôn. Hana jeuet peugah hana göt ibi keu lôn, karena atra ibi. Meunyoe ureueng teurimong seudeukah na, peureukeuen na jeuet peugah nyoe umat that ataupun hana paih that barang. Hanjeuet teungku, karena atra pemberian gob, walaupun sedikit tapi bersyukur. Maka meunyoe tapeugöt akad memberi sama-sama memberi, si A bri keu si B, si B bri keu si A, walaupun mengandung riba, nyan alhamdulillah han kena riba. Bèk peugöt akad jual beli. Ataupun saboh cara teuk meunoe, nyoe pat hai B, ikheun si A. Nyoe barang meuh lôn, lôn putang keudroe. Ha, ka lheueh putang. Tapi nyan lôn ibrak, arti ibrak lôn leupah hana payah keubiet lé ri. Berarti keu ka sah bagi si B. Ikheun si B, nyoe pat meuh lôn, ha? Lôn putang keudroe. Lôn putang, hana payah keubiet lé. Sama-sama mengibrak ataupun melepaskan antara satu sama lainnya. Nyan pun lagèe nyan keu jeuet. Nyoe adalah solusi dan jalan kelepasan daripada akad riba. Karena akad riba nyang iduek cuma bak jual beli deungon. Ya? Aneuk nyan bak peugah syarat. Pakon meunyoe lé geutanyoe bak bank, ha, kebanyakan terjadi riba karena syarat jih peue? Tamutang 100, bayeue 150. Nyan syarat bayeue 150 membawa kepada riba. Ureueng dah peugah ikhlas that, inong ikhlas dah. Pane na ikhlas? Ha? Tacok 100, bayeue 150, na ikhlas? Hana, walaupun tapeugah ikhlas that, hana ikhlas teuh. Pakon hana ikhlas? Karena geutanyoe membutuhkan maka jih tacok. Meunyoe karena keikhlasan untuk tabayeue 150, teumasok brat teuh. Walaupun bacut. Tapi bèk tapeugöt perjanjian inoe. Apa kheun bèk tapeugöt akad lagèe nyan? Kiban cit, tapeugöt perjanjian mantong sigohlom nyan. Hai ka putang péng keu lôn 1 juta. Untuk kubayeue, apa kheun, peugah nyoe peugah di luwa akad. Untuk tabayeue 1 juta 200. Nah, untuk lôn seudeukah keudroe 200 ribèe. Nah, watèe ka, apa kheun, watèe ka na lôn bayeue. Nyan lagèe nyan ka leubeh göt. Bèk langsung lam akad tapeugah. Nyoe pat kumutang péng bak droe 1 juta, kubayeue 1 juta 200. Ka hareuem. Kan bèk ôk sagai. Nyan keuh. Ha, item deh, nyan keuh. Ka bela tapeugah, maka jih terjadi riba. Riba kan? Ya, riba. Maka jih meunyoe bak bank pakon leubeh brat, menuju kepada perbuatan riba, karena awaknyan hanjeuet takerja sama. Artinya hanjeuet tasepakati untuk bèk terjadi riba. Meunan cit dan negara item na, tajak bak bank tapeugah, hai ka bloe rumoh keudeh, peureukeuen rumoh nyang peureukeuen nyang si A nyan ka bloe keudeh keu kah, nyan bloe keu lôn. Nyan lagèe nyan ka hana riba. Nyoe hana awaknyan. Jadi, kiban cit beutamutang péng bak awaknyan 100 juta, tapi 150. Ha, nyan tabloe dak rumoh keudroe dia. Nyan ka teujadi riba. Nyang hubungan ngon bank, walaupun tabloe rumoh dia hana riba. Adam singkira lagèe nyan cara, hana teujadi riba. Nyan item lewat bank, ha? Ka bloe ikah aja rumoh nyan, nyan ka bloe keu lôn. Mesti bloe 100 juta, bloe keu 150 juta, keu teurimong sih. Man cara mutang, bayeue bacut-bacut. Ya, cara bayeue cara meunimpo. Hana masalah nyan. Ya, nangku. Jadi, dalam firman Allah, "Wa halallahu riba, wa haramallahu riba, wa halallahu al-bai'a wa harramar riba." Jadi, tanyoe karena tapeugét akad jual beli, maka hinan mengandung riba. Ha? Sering mengandung riba. Oleh nyan bentuk barang nyang tapeugét akad jual beli pun adalah nyang na mengandung riba. Ya, maka untuknya kelepasan daripada riba, walaupun pada satu jenis makanan ataupun perak dengan perak, meuh dengan meuh, cara jih nyang ka lheueh taputang, taibrak. Hanya taputang saboh teuk ibrak. Mang geutanyoe ya banyak deh putang geutanyoe apa kan lé geubri keupada geutanyoe, ha? Ka hana bri keu gobnyan. Nyang beda masalah tu. Ya, deh geubri geutanyoe ka hana bri ata geutanyoe keu gobnyan. Nah, maka tetap terjadi sakit hati lé na. Ya, leubeh rayeuk na masalah. Ya. Ya. Jadi, sebenarnya nyang riba nyan, ha, nyang leubeh dan perbuatan. Buet geutanyoe tapeugét akad riba, nyan dosa. Alèh nyan nyang leubeh daripada tasyarat bayeue, nyan riba. Misalnya tamutang 10 juta, tabayeue 12 juta, 12 juta berarti nyan bahagian daripada riba nyan. Karena tabi dengan syarat. Karena tabi 2 juta nyan karena syarat lam akad bunoe, payah tabayeue 12 juta. Nyang 10 juta nyan ka tabayeue utang keuh. Ya leh? Ya. Ya. Ha. Kiban. Ha, berarti ata nyang keudè keutakui berarti nyan ata hareuem sebahagian. Ya, menyampu-nyampu ata hareuem. Ya. Maka cara melepaskan diri daripada peureukeuen ata nyang syubhat, meunyoe ata mantong meuri, silakan kembalikan kepada yang punya. Ya, nyang taturi ata hareuem. Ma meunyoe hana taturi lé, berarti ata nyang hareuem, jumlah nyang hareuem, maka itamong dalam syubhat. Berarti nyang hareuem nyan kon sebahagian, hanya sebahagian. Kan nyan karena tapateumon lam keudè. Cuma itu maksud lôn bunoe, meunyoe tamutang 10 bayeue 12, péng nyan hon tamè-tamè, nyang pasti 2 juta nyoe adalah bahagian daripada riba. Ho kan? Ya, cuma meunyoe masalah gobnyan tanyoe laén lom. Tiga nyan tapateumon lam keudè, ka taputa-puta keudè, jadi 200 ka jeuet 400. Nyang nanti ata hareuem hana turi lé, ata haleue pun hana turi lé, karena ka meujampu lagèe nyan. Idong bak makam syubhat. Hareuem mandum. Makam syubhat. Mandum syubhat. Ya, bat. Cuma meunyoe ata syubhat, sebahagian ulama geupeugah jeuet, sebahagian ulama geupeugah han jeuet. Untuk terlepas dengan agama leubeh gèt bèk tacok. Maka meunyoe hana tacok, kiban cit, tapeumeukleh lé geutanyoe berarti nyang ukuran padit bunoe, 200 juta. Ha, berarti nyang taanggap nyan adalah nyang meujampu deungon ata hareuem. Peumeukleh 200 juta. Maka 200 juta nyoe ka hareuem. Ah, bukan ka haleue, 200 juta. Ha, karena secara umum jih geupeugah lé ulama, bila meujampu harta geutanyoe deungon nyang hareuem, meunyoe meudup nyang hareuem, peumeukleh nyang hareuem nyan. Maka nyang laén ka haleue, kon idong bak syubhat. Kiban? Peumeukleh berarti jok kepada meunasah, jok kepada, meunyoe hana meuho pemilik jih. Ya kan? Ya, berarti jok kepada program meunasah, jok kepada tempat-tempat kebaikan. Ya, ban. Maka yang sisanya berarti ka sebut kepada haleue. Nyang meunan cara tamita harta nyang haleue. Nyang memang dasar harta nyoe. Ha. Ya. Nah, modal penyebab kecelakaan. Ya. Nah, modal dari péng 10 juta sampai 50, na péng nyang butuh 500 juta. Ya. Berarti nyan, nyan ma nabata. Ha? Ma nabata minal harami. Berarti timoh daripada nyang hareuem, berarti fannaru aula, berarti hukum jih hareuem. Mandum nyan berarti tamah hareuem. Ma nabata minal harami fahuwa haram. Sesuatu yang meutamah dengan atra nyang hareuem, berarti nyan hareuem cit. Ah, meunyoe meudup, berarti nyan itamong lam nyan, itamong lam haleue ata nyan. Ya, berarti nyan ka meujampu lom. Meujampu lom berarti meunyoe meudup nyang hareuem, nyang hana hareuem, nyang haleue pih meudup, berarti pisah mantong nyang hareuem. Lagèe cerita bunoe cit. Nyoe bak surah hana taturi lé, dubna atra nyang hareuem dan dubna atra nyang Hana hareuem, maka iduek lah inan makam syubhat. Nyan ban cara takalon harta nyang haleue dan hareuem jih. Karena ureueng gumpa di luwa. Ya. Jadi, gantoe golongan gumpa. Ya. Padub gantoe golongan gumpa, 200. Sedangkan sagai tacok geutanyoe, tapi kan hana tapeugah, dah tapeugah gantoe golongan 200. Ya. Ata geuh nyan, ka tacok geutanyoe, hana tapeugah. Artinya berarti hana tapeugah nyan, kamoe peungeut berarti kan? Kamoe peungeut ngon ata peumpa brôk nyan, nyang tacok geutanyoe. Ya. Tapi hana tradisi, hana kebiasaan, berarti ata nyang ka gantoe nyan, berarti ka ipaleng ataupun hana lé pike lé awaknyan. Ha, berarti ka kebiasaan. Nyang ka kebiasaan lagèe nyan, artinya barang nyang hana ipakèk lé ataupun nyang igantoe, hana meuingat ipiléh lé ureueng nyan. Maka tacok berarti. Hana geucok lé pulang. Contoh jih, miseu lagèe geutanyoe jak giléng padé. Ha. Jak giléng padé, jak giléng padé kan miseu lagèe dedak, ya kan? Ha. Dedak kan sebenarnya jih kan hak geutanyoe. Ya, hak ureueng nyan berarti pihak-pihak pulang. Lepo gilingan kan geupulang ya, ya. Geutanyoe tanpa taizin geutanyoe. Ya, berarti hana, karena mandum nyan hak ureueng po. Gobnyan ujrah sabab nyan ureueng keureuja, ya. Gobnyan ureueng po pabrik nyan ureueng keureuja sagai, ureueng olah. Maka gobnyan berhak menerima ongkos kerja, bukan menerima barang yang geuolah. Maka termasuk dadak, peue dadak kan, ya? Ha, nyan payah pulang mandum. Payah pulang. Masalah untuk, oh, ada apa ka han geutueng lé ureueng po padé, kan? Hana masalah, nyan jeuet geucok nyan, nyan ka haleue. Jadi lagèe haba nyan jipeunoh. Meunyoe memang ka tradisi, ata nyang tagantoe nyan cit hana geupakèk lé. Oh, teukeudi peureukeuen tajok pun han geutueng. Maka nyan ka haleue, hana masalah. Oh, meunyoe lakèe payah jok. Oh. Cerita lagi kan, saya ngomong nyoe karena stop. Jadi kan pingin cepat. Iya. Nah, masa hana stop, karena sebelumnya kan cerita lagi. Kayu biasaan tukar langsung. Ya. Nyan kamoe ngerti, maksud pertanyaan kamoe ngerti. Maksud lôn kan, atra nyang bekas nyoe, tanyoe akan tapakèk. Cuma payah taolah ilèe. Tapi pembicaraan pun, apa agak nyan nyoe, kan geutanyoe jeuet tapakèk, kana jeuet taolah. Meunyoe memang hana taolah lé, jeuet tapakèk, ya? Jeuet. Ha, hanjeuet. Ataupun dapat dari yum nunggu. Meunyoe jeuet lagèe nyan leubeh göt. Dapat dari yum, ada kan kira-kira ya, ya. Lebih jumlah kan. Ada. Harga 200 berarti 150. Ya. Tapi sang nyang berlaku, barang-barang bekas lagèe nyan, meunyoe memang hana geulakèe, nyan biasa ka nyarat. Ya, kan hana geuteupeue kan. Jadi, bagi gobnyan sang adak na bahan-bahan meuhai, hana meuhai lé, si karena hana thomé. Kan nyang meuyum bak geutanyoe, geutanyoe lheueh tacok taolah, tagulong keumbali. Ya. Nah, jadi meunyoe hal-hal lagèe nyan seubeuna jih ka tradisi dan ka keubiasaan bak saboh teumpat memang geui'rad, artinya geubeupaleng hana teuingat geulé barang nyang geukeubah nyan. Ya. Teuma meunyoe geulakèe, nyoe lôn puwoe sibagai bukti gobnyan ngon bos ataupun ngon siapa, nyan payah jok. Ya, meunyoe memang ka geulakèe payah jok. Meunyoe memang hana geulakèe, nyan lôn rasa hana masalah. Pakon kebanyakan ureueng i'rad. Ya. Nyoe lôn jih, nyoe lôn nyang awai dah. Ya. Kurang makanan ngon makanan nyoe lôn. Ya. Meunyoe tapeugah breueh tatukar ngon breueh kan hana guna lé, breueh-breueh pandai tatukar ngon breueh. Kan breueh tabloe nyang peugah makanan ngon makanan, bloe makanan breueh. Ya. Tabloe, jadi sira nyang Ya. Jadi beutôi. Ha? Meunyoe nyan hana masalah lé. Meunyoe masalah breueh ngon sira kan? Ya kan. Ha. Maksud jih riba nyoe nyang riba jual beli makanan ngon makanan kan bukan ngon makanan nyang sama. Mungkin kan breueh. Masa kau cok breueh sama bang. Tapi nyan bak kedua rumus nyan. Beutôi. Nyang maksud pertanyaan lôn, kan beli makanan-makanan riba, riba. Maksudnya kayak jameun contoh jih. Kan beli, ya, mana mama? Ha? Beli makanan dengan makanan nyan mengandung riba. Ya. Mengandung riba bila talakukan, bila talakukan hana bersamaan, hana tunai dan hana akad. Ya, kan, nyan pertanyaan lôn. Ya. Ini kan pertanyaan belum ikut. Bunoe kan hana akad, karena geucok eungkôt awai, geubayeue ngon makanan, oh, ngon breueh, ngon makanan pokok. Nyan nunggu pertanyaan tu. Nyan hana. Nyan beda jenis, nyan hana mengandung riba. Nyang pertanyaan lôn, meunyoe geubayeue watèe nyan hana riba. Ah, nyan pertanyaan lôn. Nyan kan harus serah dua barang, nyan barang ngon barang. Kan nyang muphom, ya. Nyang bunoe. Nyang muphom jih, pertanyaan Bang Rijal, muphom jih, pakon méuh ngon méuh, pane mungken ureueng. Ya. Nyan barter. Pakon antara perak ngon perak. Nyan kan? Nyan kan barter. Bang Rijal, saboh jenis. Nyan, beda nok lagèe bunoe, ureueng geutuka breueh biet ngon breueh leukat. Nyan, bisa jadi lagèe nyan. Deungon beda méuh. Meunyoe méuh kadang kalau takue, meunyoe tuka ngon Anci, ya. Ya, tapi harus nya meunan, meunyoe nyan masyarakat sampai. Ya, meunan, pertanyaan lagi. Tuka ngon breueh. Kan dua barang kan, apa dalam breueh kan? Ya, mungkin bagi geutanyoe, meunyoe cara tuka lagèe nyan hana membutuhkan. Tapi meunyoe ureueng laén kadang-kadang na ipeugah cit. Na ipeugah akad, na ipeugah bloe peubloe breueh ngon breueh. Lagèe haba dua bunoe, ilôn na breueh göt. Ha? Memang lôn peureulèe breueh nyang hana göt. Pakon, karena kon untuk lôn pajoh, lôn ubé keu manok keudroe lôn. Maka tapeugah teutuka ngon breueh ngon ureueng laén. Nyang pertanyaan lôn meunoe, jual beli barang dengan barang kan ngon péng kan? Ha. Péng kan na riba, supaya bèk riba jih. Hana, hana mandum. Jadi nyang riba meunoe, Bang. Perak ngon perak, makanan ngon makanan. Ya. Cuma makanan nyang ngon makanan kon mandum nyang tapajoh nyoe mengandung riba. Artinya nyang tapeugah keu makanan pokok. Breueh ngon breueh, gandom ngon gandom, malèe nyan kacang ngon kacang. Nyoe nyang mengandung riba sagai. Meunyoe laén hana, lagèe eungkôt nyan walaupun tapajoh, tapi kon mengandung riba. Maka meunyoe tapeugah akad jual beli, eungkôt ngon breueh, eungkôt ngon gandom, eungkôt ngon kacang, meunan kaba nyoe tapeugah. Ya, artinya cara utang jih cit. Meunoe, ijab jih kan harus sama bayeue kan watèe nyan kan? Syarat jih memang meunyoe tapeugah langsung akad jual beli memang harus tunai. Ya kan? Harus tunai langsung menyerahkan. Apa kan? Kan, hana disyaratkan pih tunai nyan. Pakon? Karena beda jenis. Eungkôt dengan makanan. Kecuali antara kacang ngon padé. Nyoe beda jenis keuh. Iya. Nyang disyaratkan beutunai dan bersamaan. Inoe padé geubloe sira. Ya, nyan beda, hana masalah. Hana peue-peue nyan, nyan meunan kaba nyan geupeugah karena beda nok keuh nyan. Beda model. Ya, hana mengandung riba. Nyang saboh hana mengandung riba, nyang saboh hana mengandung riba. Hana masalah meunyoe dapat jual beli. Dan jeuet leubeh kureueng. Hana huköm nyan. Ha, lagèe eungkôt bunoe meuseujid kan paih beungoh nyan geucok eungkôt. Ha? Alèh nyan cok uroe geujok breueh. Hana masalah. Nyan berarti peubloe dalam bentuk utang. Artinya mutang lagèe. Ha, cuma watèe geubayeue teuk ngon breueh hana peue-peue karena hana mengandung riba. Nyan nyang maksud. Jadi, bèk, meunoe maksud jih, bèk tabayang geutanyoe tiep-tiep nyang tapajoh nyan mengandung riba. Hana. Ha? Ya. Nyang mengandung riba hanya bak makanan pokok. Padé ngon padé, breueh ngon breueh, perak ngon perak, kan? Alèh nyan méuh deungon méuh, nyan mengandung riba. Ya, maka jih kan meunyoe masalah riba, sebenarnya masalah nyang rumit riba cuba tapahami. Ya. Ya, nyoe sabab kon riba, kon riba bak akad. Nyoe geukheun riba bak barang, ah. Ho nyoe, sagoe na. Na muphom lah? Nyoe nyang geusebutkan masalah peubloe barang nyang na seubut riba. Kon riba nyang teujadi pada akad. Meunyoe bagian ureueng cok péng bank, ureueng meuutang péng, nyoe riba bak akad geukheun. Teujadi riba karena akad peugah syarat. Meunyoe nyoe karena barang. Ha? Karena barang, pakon barang nyang na seubut riba. Ka geupeuriksa lé syarak nyang na meungandung riba hanya bak makanan, méuh ngon méuh, perak ngon perak. Laén hana. Eungkôt ngon eungkôt, hana peue-peue nyang meunan kaba nyoe tabloe. Ha, lhèe uroe tabayeue pih hana masalah cit. Meunyoe tabloe eungkôt ngon péng, nyan hana masalah sapeue pih deh. Tapi lupa ya, mungkin tabloe barang, harga murah, mahal, keuntungan. Meunyoe hana tapeugah modal, jeuet, nyan ka sering tabicarakan kan. Artinya bèk peugah modal. Masalah geutanyoe taneuk cok untông duek-duek na dua kali lipat, silakan. Ya. Paling resiko jih ureueng nyang tapeubloe meunyoe that cok untông, singoh hana jak lé nyan kan. Meunyoe ngon agama hana masalah. Ya, nyan keuh. Nyan hinan keuh hana iduek mabrurnya geutanyoe dagang nyang keuh hinan. Karena barang selalu tapeugöt. Meunyoe ureueng jameun, ulama-ulama nyang saleh, gobnyan geuterjun cit jual beli kan hana nunggu. Hebat-hebat that ulama-ulama nyang beureukeun cara geudagang. Ha? Cuma dagang nyan lillahi ta'ala, geucok untông pih ala kadar. Kadang-kadang hana geucok untông. Nyang nama jih dagang, ha? Bloe 10, peubloe 9 lalu cok laba. Nyang keuh hinan beulaku, ha, bak ureueng-ureueng nyang saleh. Meunyoe geutanyoe hana. Begitu tabloe barang, ha, sigohlom tapeubloe nyan ka tabayang lé. Nyoe lah, nyoe barang nyoe na keuntungan 2 juta ataupun. Nyan bayang ju lé keupada kamoe. Teungku, kiban hubungan antara perbuatan dan ibadah geutanyoe siuroe-uroe? Contoh gitu. Tapeubuet riba, dan sabe-sabe tapeubuet riba lagèe nyan kan? Ya. Dan trok bak saat geutanyoe tataubat, misalnya. Ya. Tapi dalam geutanyoe bertaubat nyoe kan ibadah hana tinggai. Tapi riba sih tapeubuet. Ya. Pakiban hubungan. Nyan secara garis besar, kamoe ho pertanyaan Bang Din, maksud jih, jinoe nyang perbuatan mungkar jalan, perbuatan baik pun jalan, keu meunan ya. Nyoe kiban meunyoe bagi ureueng nyang ban dua-dua jalan. Hana geutanyoe stop nyang saboh. Berarti meunyoe geupubuet dua geupubuet ju. Sedangkan dia nggak bertobat. Banyak ya geutobat. Ha, até lôn ka bertobat, tapi lôn mantong pubuet riba ya. Ha, pane tobat ya. Nyan. Ha. Sebagian ureueng nyang lain lagi ya. Jinoe meunoe, nyang geukheun taubat perbuatan salah hana tapeubuet lé dan berjanji hana meuulang kembali. Bagi ureueng nyang muphom nunggu. Kadang-kadang bagi ureueng hana muphom kan, pokok jih geupeubuet ibadah ka taat geupeubuet menurut geuhnyan. Hai hana tinggai seumayang. Kan nyang keuh berarti. Sampai sunat geukeureujakan, kan ka taubat menurut nyan. Ya. Riba tidak jalankan jua lah. Berarti peugah bagi ureueng nyang hana muphom, ha? Nyang geupeugah keu taubat berarti kon nyan, walaupun nyan geupeugah keu taubat. Karena meunyoe ureueng taubat, perbuatan nyang salah lheueh geupeubuet, lheueh nyan geubeurtaubat keupada perbuatan nyang salah nyan. Walaupun geupeubuet keudua kali, tapi gobnyan beurtaubat keupada perbuatan nyang keudua kali nyan lom. Contoh meunoe tapeugah, uroe nyoe geupeungét gob, eunteuk geutaubat. Ha? Lheueh nyan beurulang lom ka geupeubuet, peurakan geutipée gob lom. Ha? Geutaubat lom. Nyan mantong geukheun ureueng taubat. Cuma meunyoe ureueng geupeubuet peurintah, ata nyang salah pih beujalan, nyoe hana geukheun ureueng taubat. Mana taubat nombor lé? Taubat artinya menyesal dengan perbuatan yang salah. Ha, tidak mengulangi. Masalah itu nyang tapeubuet nyang wajéb memang cit ka seharus jih, ka kewajiban ya. Geutanyoe nyang geukheun ureueng taubat menutupi kesalahan geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, yaitu dengan han tamulang lé kepada perbuatan nyan, nyan geukheun ureueng taubat. Ha, walaupun terjadi kedua kali, mungkin yang namanya manusia tetap pasti akan terjadi. Ha. Tapi meunan nyang makna taubat jih. Maka meunyoe ureueng nyang berjalan ibadah gobnyan, mungkar gobnyan pih berjalan, nyan ibarat jih, ha, ureueng lheueh geupeusuci pakaian, geucilek lom ngon najih. Ha, nyoe ka lheueh geurah pakaian. Ban lheueh geurah, geucok najih, geucilek lom. Geucok nyang manok, geucilek lom. Nyang kiban-kiban makna jih. Sama dengan, sama dengan kan hana sih. Sama dengan bak mat. Meunan lah ibarat jih kan. Jadi lheueh tameusuci lé geutanyoe, tapeuruntoh lom. Lheueh tameusuci, tapeuruntoh lom. Hék mantong badan peugah. Jadi hana makna yang timbul daripada perbuatan baik geutanyoe. Sama dengan ibadah geutanyoe hana geuteurimong begitu. Ah, kan hana geuteurimong, masalah geuteurimong pun hanjeuet peugah lé masalah jih hana geuteurimong. Karena masalah kabul nyan memang gaib nyan, ha. Hana tahu nilai dengan masalah teurimong, hana teurimong. Tapi secara sebab jih pih peugah meunyoe cara lagèe nyan ibadah nyoe hana hikmah daripada ibadah nyan. Ya, meunyoe masalah teurimong, ada ureueng teuga that ibadah pun, gobnyan hanjeuet geuyakini bahwa perbuatan nyan geuteurimong. Ya, hanjeuet, hanjeuet. Ho contoh meusti si ureueng saleh. Hanjeuet na lam até geuh bahwa ubena peue nyang geupeugah nyan ka geuteurimong lé Allah Taala. Nyan lagèe nyan tertipu. Ya, salah satu penipuan bahwa geutanyoe kabulkan doa ataupun kabulkan taubat. Adapun kabulkan, geukabul lé Allah Subhanahu Wa Taala peue nyang geutanyoe ibadah ataupun nyang geutanyoe beuramal. Nyan salah satu teutipu juga. Ya, geutanyoe hana tabayangkan, masalah geuteurimong nyan urusan Allah Subhanahu Wa Taala, harapan geutanyoe tetap kepada Allah beukabul, beugeuteurimong. Maka ureuëng nyang peubuet nyang suroh, alanya hana geupeujiôh teugah, nyoe geukheun ureuëng nyan, peukheun ibadah saban lagée ureuëng peugleh daripada najis, alanya geubloh lom najis. Meunan lah ibarat jih. Jadi, geuhnyan hana treb. Hana treb berarti na diselang daripada perbuatan geuhnyan suci, hanya ka meunajih lom. Cuma meunyoe peunyakét até, peunyakét até nyan pasti, karena peunyakét até punya bukti. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab. Meunyoe dengki akan memakan hasanah seseorang itu, ha, ureuëng nyang dengki bagaikan, peurakan apui memakan kayu bakar. Meunan cepat lé peugah, gadôh hasanah dan kebaikan tadi. Ya? Meurangkapeue. Dengki, ujub, takabur, alah nyan. Kembali kepada dagang bunoe. Ya. Bunoe kan riba. Ya. Nyoe mungkin antara pedagang A dan pedagang B. Ya. Sama-sama punya anak buah. Ya. Ya. Pedagang A geucok anak buah si B, pedagang B geucok anak buah si A. Ya. Nyan peue na dosa atau kiban? Masalah cok anak buah nyan. Nyan tergantung, ya item hana masalah bukan mah. Hai masih meunoe. Ijih ridai, ya. Nyan meunoe lagée bahasa nak nyoe mah cakap. Kadang-kadang agak perbandingan agak keureung bacut. Nyoe perbandingan di ureuëng inoe. Bukan lé. Jinoe kan takheun tanyoe keu ureuëng inong. Ataupun ureuëng inong sabe ureuëng inong geukheun, bék ka meutoh that ngaji, nyan ureuëng cok lakoe gob. Ya. Padahai pane cok lakoe gob, cit lakoe nyan nyang parah. Nyang teukeusel. Ha? Geutanyoe tacok aneuk miet gob. Kan geutanyoe cok aneuk miet gob, aneuk miet gob nyan nyang jak bak tanyoe. Cit lakée keureuja bak tanyoe, kadang meunan makna jih. Ya. Berarti hukum jih bunoe hana dosa. Hana masalah, meunyoe memang lagée nyan ridha item keureuja bak tanyoe. Sama-sama mau. Ya, sama-sama. Ya, ya, hana dosa. Ya, Pak. Hana mubuet nyan, ha? Masalah na bahasa cako meubacut, ha, mungkin wajar-wajar mantong. Toh cako, kajak bandum, mantong gaji na leubeh bacut, ha? Ya, meunyoe hana tapeubuet lagée tacako, lagée tapeujanjian, nyan ka dosa di tanyoe bak tapeugah peujanjian, umpama meunan. Ha? Oh, meunyoe keu gob, pane gob. Nyoe tapeugah keu gob, hana gob that. Tapi meunyoe tapeugah keu masalah jeuet ngon han jeuet, nyan kategori jeuet nyan lagée nyan. Ha, apa nyang keuseunang droe keureuja. Meunyoe galak keu inong gob, gob kan salah ureueng inong, lakoe kata, ya. Ha, tapi ya salah keu ureueng inong, nyan awak cok lakoe gob, ka meunan ikot. Ha, awak cok lakoe gob ikot. Padahai pane tapeugah. Ya, yang berat. Makanya saboh contoh yang agak keureung bacut kan, supaya nyan mengerti. Beda nyoe ada na inoe nyoe lagée mah ya. Berarti pikir hana marah ya. Nyoe surah kitab lagi. Ya. Ha. Ka thon alam rayaan gua patut hai patut. Jadi dapat. Masalah gala meugala. Gadée meugadée, ya. Hana masalah, peugadaian nyan na dalam aturan agama. Ya, geukheun deungon rahan, marhun. Ya, alheuh nyan rahin. Rahin ureuëng nyang gala, marhun barang nyang digala, kemudian si, betul, betul? Marhun. Bolah. Rahin marhun. Alheuh nyan, marhun lah. Taboh makna lé marhun lah ureuëng nyang po barang ataupun nyang digadai, ataupun ureuëng nyang peugadai. Asal meucukupi syarat. Tapi beutateupeue lé geutanyoe masalah gadée-meugadée teubina di ateueh utang. Ha? Teubina di ateueh utang, tapeuduek di ateueh keujadian utang. Si A mutang bak si B péng 10 juta ataupun 10 manyamong. Maka ikheun lé si B, bukon ikheun lé si A, nyoe pat tanoh lôn kacok, bukon sinaléh keudroe sebagai jaminan utang. Ataupun nyoe pat moto lôn kacok, bukon sebagai jaminan utang. Ikheun lé si, bukon lé ureuëng nyang na péng, man ka kapeuduek bak lôn, jeuet lôn pakék han. Ya, meunyoe ikheun lé ureuëng nyang pakék jeuet, berarti jeuet pakék. Meunyoe ikheun han jeuet, bék pakék. Meunyoe ipeugah han jeuet pakék, berarti nyan itamong akad nyang laén, geupeunang deungon akad sewa. Oh, geukheun deungon akad sewa. Maka teutap nyang geukheun deungon rahan ataupun barang nyang tapeuduek keu jaminan nyan geukheun deungon marhun. Nyan barang nyang tapeugah, barang tapeugadée. Sah, hana masalah. Nyan lagée nyang tapeubuet. Ya. Nyang keu, lagée haba peugah bunoe, meunyoe memang dasar idin nyang khalis, ya, boleh-boleh saja. Ya, cuma karena han terjadi bersih that até nibak tajok barang han, bukon dicok manfaat tapi hana ibi bacut pih geutanyoe, nyang keuhinan geupeugah lah akad sewa bacut. Maka joklah sewa walaupun hanya bacut. Nyang keu berarti jinoe karena hana ikhlas nyan keu, maka itamong lah akad sewa inan. Ha, meunyoe ipakék lé ureuëng nyang, bukon ureuëng nyang po barang, ha? Ka ureuëng po barang, ureuëng nyang po péng. Ya, ureuëng nyang po barang. Meunyoe ureuëng nyang po péng ipakék barang nyan, maka nyan berarti payah beusewa bacut supaya nyak bersih. Karena itamong akad sewa. Nyang leubeh jeulaih. Péng 10 juta, sewa rumoh nyoe sinaléh. Ya kan? Ya. Kan leubeh nan bak nyan jok sewa. Raya nyoe. Ah, hana kheun sewa. Ah, berarti hana kheun baru meunan. Sewa. Gadée, lôn meugadée blang. 10 juta mungkin keu Hanjeuet. Sebenarnya hanjeuet. Karena pakon? Hanjeuet pakék barang nyan. Hanjeuet cok manfaat. Han, bukon barang gadée, meunyoe bak surah tanyoe, meunyoe méuh nyang, bukon meunyoe nyang tapeugah sebagai jaminan, kadang-kadang cit hana peuduek bak ureuëng nyang utang ngon ureuëng nyang mutang. Peuduek pat laén saboh sagoe. Meunan. Maka jih, meunyoe memang dalam bentuk umong, maka itamong lah akad sewa inan. Seolah-olah lé ureuëng nyang po péng geusewa lom barang nyan bak ureuëng nyang mutang, kemudian pada akhé thon teuk, geujok sewa, ataupun sibuleuen sigoe geujok sewa. Meunyoe hana berjalan sewa nyan, itamong cit dalam bentuk riba. Gadai ba nyoe, Bu, pegadaian. Ya. Ada peuduek méuh. Jok péng geutanyoe. Ya. Tapi kena jangka watée. Jangka watée, tapi nyan diatasnamakan nyan hak muhafazah. Arti muhafazah ijaga barang, kon nyan peureukeun, ya, jadi barang tu kai pakai. Hana, memang hana pakai peuduek inan, cuma jih dalam sibuleuen na ongkoh jaga, sekadar bayeue lé tanyoe pue 100 ribée, 200 ribée. Ya, meunan. Nyan hana masalah. Hana geubuet, hana, hana. Jeuet. Kan bungong, nyang keu pada nyang kan bungong, nyan adalah muhafazah meukeun awaknyan. Ongkoh peulihara. Ya, saban cit lagée peureukeun, tapeuduek barang bak gob, amanah. Ha. Nyan ka bungong keu nyan. Meunyoe pengakuan awaknyan, nyan ikheun hanya dalam bentuk ongkoh peulihara na. Ya, perawatan. Ya, bang, dalam bentuk perawatan. Jadi, hana masalah, ya. Ongkoh jaga. Ya. Hah? Kan, meunyoe memang paih ngon ongkoh, hana masalah, bang, senang dia bacut. Ya, yang penting paih ngon ongkoh. Tapi kalau dah bungong, wai. Pane. Hana lé. Hana lé. Ya. Nyan meunyoe neupeuduek BPKB bak peugadaian, nyan kon jaminan nyan. BPKB nyan, nyan dalam bentuk mutang péng, ha, tapi syarat leubeh cit. Ataupun na istilah riba inan. Ya, tapi meunyoe méuh beda. Meunyoe awaknyan méuh hitungan muhafazah ataupun ongkoh perawatan. Meunyoe BPKB jaminan untuk utang yang terjadi riba. Hai ka lheueh peugah lé peureukeuen utang cok 10 juta bayeue 15 tadi. Ada nyan cok BPKB peuduek bak jih. Ha, walaupun buat peugadaian, na si ada nyan. Secara apa kan konvensional, ha? Ya, bentuk konvensional. Tapi meunyoe méuh, nyan awaknyan langsung ijok péng awaknyan laju iputang kepada geutanyoe. Maka méuh nyang teupeuduek bak awaknyan leubeh, ha, per buleuen misal 100 ribèe, 200 ribèe, nyan hana itamong dalam riba. Pakon? Karena peugah perjanjian muhafazah, artinya pelihara ongkoh rawat itu. Hana masalah. Ya, nampak tu? Nyan beda ngon BPKB. Ha, meunyoe méuh nyang tapeuduek bak peugadaian. Nyoe BPKB, nyan cit proses utang ilèe. Syarat bayeue leubeh. Ha, cok 10 bayeue 15. Ka meunan? Ya, nyan cit ka dasar hareuem ilèe tapeugah. Ada hana tajok BPKB nyan cit ka hareuem buet tu. Ya. Nyoe kalau bacut sahoe ngon matak jih gimana? Tabeuduek péng koperasi nyang matak ka lagèe nyan, tapinjam péng inan sijuta kan. Padum biasa tapinjam? 20. 20. Kan kaya kan? Meuh lagèe nyan cit nyang tabeuduek nyoe. Bak batak na padum meuh? Kan péng. Cok péng utang bak jih kan? Ha. Utang péng utang 1000 bayeue 1200 keunan kan? Bayeue harian. Walau harian ke boleh peugah nyan dalam jangka bayeue geutanyoe setoran berarti jumlah jih 1200 diri. Nyan utang 1000. Nyan keuh nyan hareuem dan riba. Nyan saban lagèe lôn peugah cerita bunoe, BPKB nyan hanya sekedar jaminan keu gura-gura. Kon dalam bentuk rahan nyan kheun. Ha? Kon dalam bentuk rahan. Nyoe harus tabedakan lé geutanyoe teuh akad rahan, teuh akad sewa dan teuh akad utang. Ha? Dan teuh akad memberi. Nyan hana tabedakan lé mandum. Jadi meunyoe bak surah lagèe geutanyoe peugah, apa kheun, gala menggala, nyan bentuk jih ureueng nyang mutang péng geujok barang bak ureueng nyang po péng, ha, peue barang, misal contoh lagèe blang. Karena blang nyang menjadi barang jaminan, meunyoe geupakèk lé ureueng nyang po péng, berarti payah bri sewa, karena itamong akad sewa inan. Cuman sewa nyang geubayeue hana patokan, walaupun 5 arè ibarat jih. Tapi payah bri sewa, hana bri sewa itamong dalam akad riba. Ya, no. Moho kan? Nyang geukheun riba pada akad. Meunyoe nyang tapeulajari malam nyoe ada geukheun deungon riba pada barang, barang nyang mengandung riba. Nyoe muphom bèk peubuet ata-ata sabe. Ya. Ya, ban. Jadi meunyoe ka tapeubuet beutôi-beutôi secara garéh agama bahwa geutanyoe sah tapeubuet. Ya. Nyan ka sabab lagèe Bang Din peugah bunoe, ha? Jadi ureueng kadang-kadang geutanyong, ha? Teuingat geuteuingat, geuteupeue geuteupeue huköm nyang berjalan tetap lagèe biasa. Ha? Nyang ka lagèe baru bunoe. Cuma itu nyang tausahakan kiban cara taudép ibadah beujeuet keu ibadah, ha? Meunyoe memang dosa ngon Allah, hana, nyang pasti hana bisa tameuhindari, nyan dosa-dosa yang terhapus dengan salat, dengan wudu dan sebagainya. Dengan selawat. Ya. Ha? Rumoh BTN saban cit. Nyang tapeugah. Ya? Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil ma'ab. لم يحتلم قط بحرا مطلقا أبدا، وما تثاءب أصلا في مدى الزمان. منه دواب فلم تعرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه بخلفه كأمامه رؤية ثبتت، ولا يرى أثر بول منه في علن. وقلبه لم ينم والعين قد نعست، ولا يرى ظله في الفطن قد فاغوا قد علت قوما إذا جلسوا عند الولادة صبيانا بمختتن. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراب ومن محن. إلهنا الفردوس أعلى ولا أقوى على نار الجحيم. فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي يا إلهي يا إلهي، إلهي توبة قبل الممات. الله يا الله يا الله، الله لا إله إلا الله، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.